Alayon pagkalingkod, mga hinigugma ko dida kan Jesucristo, bungtos ha Dios, maupay nga aga ha ngatanan. Alayon anay pakisiring han iyo sapit, Happy Sunday. Og para han mga amay, mga tatay, papa, daddy nga aanhi yana, Happy Father's Day. Tagan naton nira hin mapaso nga pakpak. Happy Father's Day. Damo nga salamat han iyo mga pagsakripisyo, han iyo mga pagtalinguha nga maghingaupay iton iyo tagsa-tagsa nga familia. Again, tagan naton nira once again han mapaso nga pakpak. Damo nga salamat. Og tungod kay ini nga adlaw, espesyal man para ha ira, I think maupay nga unina, ay la anay naton hira papagtrabahoa. Kamo la anay iton baga panluto, kamo la anay iton baga panhugas, maupay kon baga natrabaho la ta. Ay, may nagpipinadakulat, boy. Pero yana, because this day is special for them, sige, palingkura la anay hira, mga sitting handsome la anay hira. Kamo iton baga magsiserbi hin pagkaon, nagida, kon may paralit, kon paralit la. Balitaw. So, paghanda gad man kamo, bisan man la pansitay, tas baga palitin niyo hin baga cake, bisan an baga ngada ha kuan la, ano ni, ha? Ano it bakery dida? Ano, kapatid, oo, palit kamo hin cake. Para malipay hira. Again, kay dako nira mga pagbudlay, mga pagsakripisyo, siring ko pa basi maghingaupay iton iyo tagsa-tagsa nga familia. And of course, aton ginaampo an mga amay, mga tatay nga binaya na dinhi ha kalibutan. So, hinaot unta an Ginoo, padayon an iya pagpakita han iya kaluoy ug pagpasaylo ha ira, basi hira mahingpit na ngan mahimo na nga takos nga makasangpot han ginhadian han Dios didto ha langit. Kadto kita ha aton mga pagbasa. Kon may-ada man usa nga butang nga nakakapawara, nakakapakawat hin kamurayaw hiton usa nga tawo, amo iton kabaraka. Sanglit iton tawo nga barak-anon, baga ha kinaadlaw, baga pirmi hiya nababaraka hin damo la nga mga butang. Kon ano it ira susuraon unina, kon ano it iya baga ihahatag nga balon para ha iya mga anak. Damo iton mga kabaraka nga diri baga actually importante. Actually, siring an usa nga magsusurat, 80% iton aton mga kabaraka diri nahitatabo. Aton baga ginhimo-himo la, diri iton aton hunahuna, damo it aton mga ginhunahuna, actually, diri hiya baga siring pa, mahinungdanon, waray kahulogan. Kay ano, nagdudurot lugod ini ha aton hin problema. Di ba? Hinungdan hiton kamatayon hiton iba nga tawo, an pagkinabaraka. Kita daw it imo sapit kon baga barak-anon. Magsabot ka kon barak-anon iton tawo kay pirmi nagmumud-ot. Baga diri nado-drawing iton nawong. Kita daw it imo sapit kon baga nagmumud-ot pirmi. Ay gud kamo pagmumud-ot pirmi. You have to always wear smile. Kay iton kalipay, nakakapatapon iton. Amo gihapon iton pagminud-ot. Imbis nga magmamaupay unta iton vibe, iton environment, diri na lugod kay ano, sige pa man it imo pagminud-oton. Iton tigaman nga iton tawo barak-anon, amo iton nga pirmi nagmumud-ot. Pero a person who lives a peaceful life, himyang an iya kinabuhi, is always cheerful. Sige daw, ipakita it iyo mahusay nga smile. Iton iyo sapit. In English, iton kabaraka, ano it English term hiton kabaraka? Worry. Maaram kamo iton worry nga English term, tikang iton hiton German nga pulong nga würgen. Sige daw, siring würgen. Würgen. Ano it buot ipasabot? To choke. Hintitilok ka. Sanglit, every time you worry, it's as if imo gintitilo iton imo kalugaringon. Ngan kon imo gintitilo it imo kalugaringon, diri ka nakakahinga hin tuhay. Sanglit siring ko pa, ayaw kita pagkinabaraka. An ginbabalik-balik han aton mga pagbasa yana, in fact, in our gospel for today from the Gospel of Matthew, makatulo, balik-balika an mga pulong nga, "Ayaw kabaraka, ayaw kagupong, ayaw kahadlok." Maaram kita dida ha Biblia, iton pulong nga, "Do not worry, do not fear, do not be afraid," ginbalik-balik hiya from the book of Genesis to the book of Revelation. May-ada 73 books in the Bible, 46 in the Old Testament, 27 in the New Testament. Ini nga mga pulong, "Do not be afraid, do not worry," ginbalik-balik hiya for 365 times. Ngan maaram kita nga iton usa ka tuig, pira ka adlaw? 365 days. Buot ipasabot, ha kada phrase nga "Do not be afraid" ha Biblia corresponds to one day. Buot ipasabot, iton Ginoo, iton iya mensahe para ha aton ngatanan, nga diri kita mabaraka, nga diri kita mahadlok, nga diri kita magupong. Kay ano? Kay aada an Dios kaupod naton. Kay aada an Dios kabunyog naton. Sanglit hi Cristo, iton usa nga niya nga ngaran kay Emmanuel. Ano it buot ipasabot? God is with us. An Ginoo kabunyog naton. An Ginoo kaupod naton. Buot ipasabot, iton rason kay ano nababaraka iton tawo, kay nangangalimot hiya nga aada an Dios nabulig ha iya. Ano it buot ipasabot? Iton tawo, duro iton pagsarig han iya kalugaringon. Sanglit iton tawo nga barak-anon is bilib sa sarili. Sobrang bilib sa sarili. He depends so much on himself, on his own effort. Sanglit, iton tawo nga barak-anon, tawo nga mapahitas-on. Kay hunahuna niya nga kaya niya iton ngatanan. Pero in reality, we are always bound to fail without God. Sanglit iton mensahe aton yana han aton mga pagbasa. Basi diri kita magkinabaraka, isarig naton ngadto sa Dios, ihalad naton ngadto sa Dios, ihangad naton ngadto sa Dios an tanan nga aton mga kakurian, an ngatanan nga aton mga kasakit, an ngatanan nga aton mga pagsari. Because by doing so, little by little, you will realize nga God is everything and He is in control of everything. Sanglit iton tawo nga masarigon han Dios, himyang iton iya kinabuhi. Sanglit man, yana an aton ebanghelyo, nasiring an aton Ginoong Jesu-Cristo, "Ayaw kamo kabaraka, kay mas labaw pa kamo han mga balinsasayaw, mas labaw pa kita han mga katamsihan." Sugad-sugad nga an Ginoo, padayon nga nahatag han ira mga panginahanglan. Hi kita, how much more hi kita nga mga anak niya? How much more nga hi kita amo an masterpiece han tanan nga iya mga ginbuhat, an ngatanan nga iya mga tinuha? It problema la, because we don't correspond. Diri kita nabaton hiton grasya nga iginahatag niya ha aton. Kay ano? Kay nabubutak kita hiton aton kalugaringon. So again, mga kabugtoan ko dida kan Jesu-Cristo, ha aton pagpadayon han Santos nga Misa, hinaot unta amo ini iton aton pag-ampo. An pag-ampo han Salmo responsorio yana, ano, ginkanta hin maupay han aton salmista, nasiring, "Tungod han imo dako nga gugma, Dios ko, batona ako." Amo unta iton aton baga pag-ampo ha matag adlaw. Dios, tungod kay hinigugma mo kami, batona kami hiton amon mga pangamuyo. May Mary, Saint Joseph, Saint Vincent Ferrer, Santo Domingo de Guzman, all the angels and saints, pray for all of us. Amen.